see ei olnud lapsepõlv. Lapsepõlv lõppes mul selle koputamisega ära. Ema oli see, kes korraldas, kes mida sööb. Sest tema vaatas kõigepealt, et isa jaksaks, sest perekonnapea. Ja siis vaatas muidugi, et lapsed ka päris ilma ei jääks. No ma nii tagantjärgi mõtlen, sest ega me keegi ei küsinud kunagi, et mul on kõht tühi, ema, ma tahan süüa. Seda ei olnud. Ma ei mäleta, et me oleks söönud ka midagi. Vaata, ei ole meelde jäänud, kas tähendab, see on kustunud mälust, midagi muidugi sõime, aga mida ei mäleta. Ja siis mäletan ühte hetke, ühte päeva, kus ema õhtul ütles mulle, kausi põhjas oli kuidagi sinna jäänud veel üks teelusika täis, võib-olla seda jahukastet ja natukene oli kollast rasvaollust ka seal. Ema ütles, tahad? Aga ma teadsin, et ma ei tohi võtta. Hirmsõida. Algul ütlesin, ei taha, aga anna ikka. Näed, kui oli nii suur. Ja siiamaani on mul meeles see süümekat, et ema lootis, et saab ise süüa seda. Tal oli ka kõht. Tähendab, see selline oli siis minu rõõm sellest lapsepõlvest. Ja ka vanaema ükskord ütles niimoodi, et kuule, et lähme küla peale, et kodus midagi süüa ei ole. Tal oli väikselt mõned kopikad ära pandud raha tagavarast, kui ta sealt Novosibirskist tuli. Ja ütles mulle, et lähme vaatame, kas mõni müüb meile natukene kartult. Keeras väikese kotikese rulli kaenlale, et sina oled mul keeleoskaja ja et lähme. Käisime seal 4-5 maja läbi, kellelgi ei olnud kartult, tulime tühjalt tagasi. Nii et ma läksin oma Tolmusele küla tänavale, lonkisin ja siis äkki leidsin, et mis ma teen. Äkki leidsin ühe ilusa klaasikillu värvilise. Mänguasju ju ei olnud 6-aastasel lapsel. Vaatan, seal aida all on veel paar tükki. Korjasin niimoodi peo täis. Ise tolmuna tulen koju, panen sinna. Teadsin, et vanaema ei vaata sellele hästi. Ma pidin ju suur inimene olema. Panin kuskile sinna akna alla õue peale ja mingi kaltsuga katsin kinni ja läksin uuesti. Ja mõtled, et nüüd vanaema ei vaataks seda, et mul on nii häbi, et ma sellise asjaga tegelen. Ja siis oli niimoodi, et vanaema jäi ka meil seal kohe 4 aasta, kui kartulit ka ikaldus kartulisaak ja vanaema jäi kohe niimoodi haigeks, et paisus nagu vett, ema ütles, et vett läheb täis, et nüüd ta sureb ära. Oligi voodis, nagu mägi oli kõht mees, aga kuidagi ta ikka toibus ja nii, et me jäime ikka ellu ja palgad olid nii väiksed, et kuidagi ei vedanud järgmise palgani välja. Ja mis nad siis tegid? Ema eriti, isa pani ka mööda minnes, läks sealt teraviljaunikust mööda ja pistis paar peotäit taskus. Palju ei tohtinud. Äkki kontrollitakse. Valveputkast tuli läbi minna. Ema muidugi saabastega koju tuli, raputas saapast terad välja, said kanad ja sõime, panin potti vette, sõime. Me jäime ellu. 4 olime ja Siberisse, aga see psüühiline koorem, see oli, et sa ei tunne ennast inimesena. Me nägime seal välja Siberis teistmoodi, sest ema õmbles meile ikka euroopalikud kleidid lühikesed, ilusad. Ja kui me läksime, siis need kohalikud, kes istusid seal pingi peal tänaval, nagu venelastel kombeks on, ikka vaatasid ja arvustasid meid. Ega nad muidugi midagi halba ei öelnud, aga me tundsime, et me oleme võõrad.